linda noche, full playa. Ya al fondo se ve algunas luces. Estamos aquí en Pachima, pasando con las nubes. Ahí están las carpas donde acampan. Ya, ahí están todas las carpas. Y aquí están los niños. Ahí están los niños ahí. Al calor de la fogata, haciendo sus actividades. Y pasando, ¿no? Acá su camporí regional, ¿no? De Esmeraldas. Están todos aquí. Club Canal, Club Ivy, Club de Semillitas. Y ya. Ese es su campamento que ellos, su primer campamento de ellos. Y ahorita está dirigiendo el juego ese Club Canal. Y qué bonito, ¿no? Qué bonita esta noche con esta fogata que hace calor tremendo. Ahí están todos muchachos. Ahí está Andrea. El Club Canal. Ahí están las hermanas también. Y las mamás. Los niños. Todos. Saludos. También. Ahí están la gente. Los niños. Cuando decimos amoler café para adelante. Amole café. Vamos, ¿dónde te llamas? Aquí está la fogata y nos vamos adentro. ¿Qué están haciendo ya los más grandes? ¿Qué están haciendo los más grandes ahí? Son los baños. Están los niños. Aquí ya al fondo están las cocinas, ¿no? Esas son las cocinas. Los vehículos. Están jugando boli la gente. Ahí están los más grandes. Ahí, su boli. Ahí está el pastor. Ahí está la gente acá. El distrito B, el distrito A. Eso. Ahí llegó Darwin. Ya sabes, el mejor voleibolista de la noche. Sí, ya. Entra. Ahorita. Esa mercadería que trajiste. Ahí está la cocina. Allá. Los muchachos siguen jugando allá. Vamos a ver qué hacen los muchachos allá. Esa es la Camporí de Esmeraldas. Distritos A y B. Porque estamos más pequeños que estamos acá. Así que es una noche. Así que bueno, están pasando bien. Gracias a Dios no ha llovido, pero ahí están. Están la gente. Todos están felices. Todos están felices. Todos están felices. Todos están contentos. Todos están. Para mí que están divirtiéndose, están divirtiéndose. Así está la noche. El calor. Ay, qué calor.